KNP te kha la lungthoi lo in. Tui chamna leh gilumna te volley kihoi zaw zaw leh KNP te tawh nungak te LK Collection. Boy, na mu tu maw, a khu ta lo. KKP resolution. KKP resolution. Goal chu di. Nop ma ma zing a, KKP Games and Sport, Boys Football leh Girls Volleyball hung um ding ahi. Boys Football chu chia tha zing a, tu hi Girls Volleyball group chuam chuam te hung khel kit ding ahi. Girls Volleyball kipan di tai. Numei lam le kipan ta. Hello. Football zaw hileh group neilo chen kha tawh KKP committee member te. Hey, hey, hey! Hey, muan lo in, hoi lo in, hoi lo in. Cool down, cool down, guys! Kipêk zo. Thiam ui, thiam ui, kipêk zo. Phot phot leh a tia. Thangboi. Nunu te la. No mu. Ball pek a ma de. Khoi la ka ball pek. Gana ka pek hi maw. I lam khum ina maw. Mun fel la. Hung di bai, hung di gai ti. Yan lam phot bai. O fel di hung di. Vote nei lo him him. Vote na di le vote nei zo lo. Tiang a, goal ban lote kha, za vet zo hile, goal ban lote kha KKP committee group te. Oh, hat ne. Ding a ba. Bang i ti diam. Van kito da a ti gual a chu, kitona kisuituana um ding ti hi by force a phut ahi ziakin, nasa tak mai a mipite dingdawh ma ma leh mipite maitai ma ma na, exhibition match khat um ding ahi ziakin, a zo lo lo hi 1000 a liau diu ahi. KKP te group nei zo mang mang lo. Group khenkhat a kigen lut gel, kigen lut zo lo, goal ban lo group te, KKP group te, i sumpi a, a gu dawng dawng pawt pawt tournament exhibition match. Za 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 hi le um ding ahi ziakin, goal ban lo group te kha, a la kisa sa nung lo chun kha na. Kep pon gel zi nei sel ding e. Goal ban lo group kiti kha hun sawt tak gen khawm ahi nung in, goal ban ngen tak ahi ziakin Amos group a then tak ahi. Chamna group te hi hun sawt tak gen khawm ahi nung in, chamna group sung a hin kimanna a tam ding tak lo ziakin, buaina group tia then tak ding a 2022 a phasak ahi. Resolution 59 chun, diktatna group te hi etchian ahi kit a. Diktatna group hi hun sawt tak etchian ahi nung in, mi tam tak in, group châkna ne gukna la bawl ziak un, diktatna group hi, ne gukna group a thendok ding a phasak ahi. By Nu Roslyn, a hung theilo ziak a message a hung thot ahi. By KLC. Nuna pa khoi mun ding a. Diktatna group, ginumna group ti a sâng in. Nuna leng gum a. Group neilote group ti hi, agenda hi floor a hung lut kawm ahi ziakin committee a pat hilo in, floor a pat agenda hi mipite a kipat hung kithawlut ahi ziakin, committee chun hun tak in etkhawm ahi a, a pha ding leh phalo ding koichâkna committee in nasa tak a nei ahi zaw nung in, committee chun kithukim tak a group neilote group hi match khat piak ding tia thupukna nei ahi. Zia ding a group neilote group a mo en piaksak ding le group nga nei a, zia ding chun Tangval LG Neihsial High Court group ahi. Zia resolution pass ahi dungzui in, pamkipna tin committee chiakhawmte'n khutchang lam chiat tum in, zia resolution hi pamkipna kinei ahi. Hare, hare. Tua kigen dungzui chun, zia i gen nasa tak mai a i la tangkopi tak uh hi, zia match kichai chai hileh ground sung ah sial le lawi kisi ta um kisi ding ahi ziak un, zia chu mipite'n ngâk lai in, tua match le nuam tak a chia lai himaleh, zia match le bei mai ta hen la, next match a hung kisite ding hi, en, ut leh ngâkna ma ma ahi dan uh hi mipite kipat het ahi. Tu'hin resolution 109 a vak ngaithai tu. Kipak um a, resolution 109 na hi hun sawt tak genkhawm ahi nung in, member chiakhawmte le, OB te le, ex-serviceman te hun sawt tak genkhawm ahi nung in, ginumna group te chungchâng hi, mi ginumlo tamtak mudok ahi kit ziakin, zuau theina group ah thendok dingin tha a sa kit ta. Resolution 123na chu hun sawt tak genkhawm ahi nung in, 120na koisuk dingin phasak ahi. Himaleh 120na chu resolution mun dang a tawm thei hilo ziakin, 119na koisuk dingin phasak ahi kit hi. Boys te. Hello, hello. Tua football match kichian le, KKP Committee versus group neilo, Papi Amos group te au chu. A zawlo leh a fine diu e. Just now process dingin Tangval Anthony hi ding ahi. Amos group, group neilo group, Amos group kha, Pa AC, Pa Lamsaw, Pa M Thangboi, Pa Muanlal, extra, Captain LG, Khonpu le hung di ti, thu het ahi message in. Tangchung lam a kha le group kikhum man lo lo maw le, Amos group a hi, tulai tak a hi lone striker mi pani kilâk be ding ahi ziakin, Tangchung lam a ngen a kha mi pani kiselect theina. Group neilote group bang maw player list a kihawl lai in, beidong in Tangchung lam khu ka mi ka ka vak tet leh, zi lam a khun maljawlna tamtak, player list a pang theite tamtak um ziakin, hung kichawn suk sau sau ta le chu phan a. Hello. Group neilote kha lut un la khang lai a. Kum khat sung a KKP a group neilo kha football pêk di le chule za cha nan gel inla. Ngeu cha maw. Khanglai, i kum le ting ngal ah a um lo le lo, group neilo ti em haw kha za cha na gel a ball kha pêk ding. LG Loi, Pa Malal Loi tua kha, khanglai khat i sam u, group neilo kha chu za cha na gel ma ma ding e. Bai ek sang. Group neilote group hi specialist ngan ahi ziakin, ka ground hi khanglai loi pate khat tui hung chapsak phot le chu pha. Tui chap ding a loi pa dingin, Tangval Lengkhul L Mamam in charge intin, khanglai loi pate in tui hung buaksak le le group neilote group hi ka buak gam lo le ai, kichian kha lo te hi. Volley numeite zaw zaw le KNP te hi ding ei ta, kuama la bâk thak ka pu la. KNP te kha la kap zing lo in tu zaw zaw hileh a kihel thei dingin a la ki warm up deu la. Volley KNP list hung sim phang ka. Nu Vatcha, Nu Mary John, Nu Tingthinmawi, Nu Boisi, Nu Doiting, Nu Nenem, Nu Zangvung, Nu Zokim, Nu Nenei, Nu Nenei, Nu Santi, Nu Ngangai, Nu Enting. A dang le le khawk lo. 20 um le le khawk lo ei. Football boys a KKP member te tawh gamdang a sepna nei haw, khanglai ah min kizik lut lo, kizik lut thak kawmte, sepna nei haw, gamsung umte hiu, hung kipêk ding ahiu. Lalgolu, Lamsanglian, TK Chon, Thanglalmuan, Pi Mawia, amau si kha a la kisa ta dingin group leader-te kipat hetsakna masa i. Volley, KNP te tawh nungakte kibeng te. Tu le tu pasal ball pêkte hile group neilote tawh KKP committee-te hiu a. Amau zaw hile football chamna B tawh hepina A pasal a la kisa chiat dingin hetsakna masa ua, chamna B tawh hepina A pasal football hi zaw zaw hile group leader-te khan chamna group leader-te khan min list ding submit ta leu chun phan a. Volley, KNP te tawh nungakte khel dingte kha, nungak T Bibiak, nungak Changmuan, nungak Lamkim, nungak Pari, nungak Olivia, nungak Sawmi, amau si kha lut zom ngal dingin. Lut kin kin. Khai le, KNP te chu lut tau le. Nu Vâkcha, Nu Mary John, Nu Tingthinmawi, Nu Boisi, Nu Doiting, Nu Nenem, Nu Zamvul, Nu Zokim, Nu Lelei, Nu Bilelei, Nu Santi, Nu Ngangai, Nu Enting. Nungakte kha, ka sim thak thak kha la lut zat zat inlang. Nungak Olivia, nungak T Bibiak, nungak Changmuan, nungak Lamkim, nungak Pari, nungak Sawmi. Mi tom nalai hi ve. Mi tom nalai ma. Nang lo football pek ko boy. U te ko. Den. Yang mat bu. Hung ball ve ve la o. Kipek na ko. Nang sen nang lo mo. Pek ko. Oh, no, no. Mipite kha le, mi 19, 25 ziakin. Nau, i khu en, en inla. Ka be vel tho ba. Vel vel thei dingin ma substitute din, nungakte kha le. A ging siam le kithen thei dingin. KNP versus nungak LK Collection te hi. Lang la pek la chim te. LK te khan zo bu na. Tu football boys zo zo le. Kihou dingin. Football boys tu zo zo kihou dingin chamna B leh hepina A. Hep. Hepina A kipat Samuel, Pa Golin, Lal Golin, Lamsanglin, Halalman, Timaya, Joyful, H Minlun. Zia kha la kisuksa um dingin hepina group leader a pat hetsakna hi. Football chamna boys group B te a min list. Chamna B a kipat a, L Mamang, Golalden, Thimdawsun, Izun, Linzauzo, Thangzausan, Henlalmun, Gimno, chamna B. Mai lam ka va lak kha. KNP te, nungakte kha just referee dingin. Tangval Tawngkhalam, alias TBC. Tangval Pu Lalbawi kha lungsiat takin. Referee dingin Zia. Pu Dongmilin. Ahung e. Live mai. Ti chu. Ahi lam. Penalty zikpi dingin Tangval Tawngkhalam. Ball kha referee ngantupa kha pe phat unla. La phat ta ti. Khai ka thei. Mai lam ka ve. Chamna group leader te kha taklam hin khat ve hi ti mu. Chamna group leader. Chamna pasal group leader. Pek kha khai. Tin kin a le, a le pek kha nam ma. Check la. Lak tho e. Tuni kei le ka boss bang tung de. Tung tung a sofa kinei talo di ka ti. Vot. Aman thak chawk dia lu fu. Christmas la sak hun sak koi di kum. Tu KNP te tawh nungakte kihel zaw phat phat leh kihel kit dingin, zep sang zep ding dingin KNP Group B te tawh KKP nungak Group B te a min hung sim phat ding kei. KNP lam ah kipat Nu Bawihnei, Nu Tingkhunnai, Nu Santi, Nu Bawihnei, Goal. Nu Ngaicha, nungak lam ah kipat in, nungak Chawngmai, nungak Kimberly, nungak MRC, nungak Manting, nungak kei. Isi khat tu zaw zaw leh kicham lut ngal dingin. Group neilote la tam ta la ta. Photo group hin la kipang mai e. Group neilote tam ta la ta. Group neilote tam ta la ta. A tai do kit ka. Pa Khaizui a kipat in YouTube lam ah live a le kistream ahi ti kha i vak hetsak u. Mipite kha bu zaw zaw hileh a pang nailote kha zet sa lut thei chet dingin. Nungakte kha le a min ka sim phâk haw kha la kihawl khawm inla. Pu ding lo hi ziakin zet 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 ti dingin. Na sen ka lu hu hung pete. Tam tho ta. Group neilote tam zaw ta. Pasal a. Pasal tu zaw hi judge nai pupi dingin tangval pupu la sak thiam. Alliance ISL player khat lik lek. Pek pan nailo. PS player ti ta. A tiu chu. By Nu Roslyn. Group neilote check. Entute Sangboi le ha pan ma ma ding e. Kum na na, kei ka muk tum na ka boi ni khoi. Ni khoi, ni khoi zi. Ni khoi na na wai. Khoi kia, ki khit lo zi khoi, ni khoi. La ka ngai, ka ngai. Ni boi ni. KNP 2, KKP 0. Just te thu sung sa mang tin ma. Ka tung thei poi, tu ko na. Out. Ka pa pen. Nal mawng mawng e. KKP 1, KNP 5. Nei Mary Luna. Nei Mary Kuare. Chu bang e. Chu bang e. Football judge stand, please. Chu bang e. Kisia sak thei. 5 kilometer. Nausei nang, nausei nang la chia di ma? Chia da ba ma. Nausei. Next, numei te ma ma di. Volley tu kichai chai phat le KNP te kha dingsa le la ngak zing un nang cham lut thei ngal dingin. Nungak Mameli, nungak Boisi, nungak Mercy, nungak Mankim. Kua man nia? Nang ho man nia? Nungak man nia. Group. Nungak man nia bai. Kevin. Next, next. Nupi lamte kha lut vat vat unla, lut vat vat unla, nungakte kha le. A ut lo dan dan a um lo dingin. Nungak Neimary, nungak Mankim, nungak MRC, nungak Kimdeihting. A judge, referee kha ei la bawl piak kit dingin. Nungak Manniang zia tak lam hi la poimaw e. Manniang kha. Gam gam la tak a pan nang kichep en dia mi hung ei ziakin. Nungak Manniang kha Shillong lam a pat a en dia hung gun ahi ziakin. A keu te khan an tha deu le zin pha na. Bai. Nice. Bai bro. Hung pui, hung pui ngai ne. U. Hung pui ngai ne, Manniang. Bak pang ne le ke bai. KNP te kha lut ta a. KKP nungak te kha lut chu, lut chu. Nisa i tum man deu ta. Nungak Manniang na team te hung kisuk fel in lang lut kit u. Bai, bro. Hello, hello. Awas, pathum te khan. Kethan, kethan. Bon, chung hi. Where is Manniang? Tu ha KNP te se. Tu kha KNP te se. Football ama just time close. Chu bang e. Kan chai. Kan chai. Bang ka do je. April Cup. Penalty, penalty, penalty. Football kha. Ante ada ha, time bang zat ta. Ban chan. Hello. Ka bu ke ke ha. Zo, zo, le, happy birthday, chang la. Football a. Hepina tawh chamna tawh kha pasal a na kisa. Kisa la tu zo zai le di. Pasalte pêk zo tau. Hepina, hepina B tawh, chamna B maw, chamna A. Lut ngai leu chun pha na. Hepina, Samuel, Pa Golin, Lalrolun, Lamsanglin, Thanglalnun, Timoia, Joyful H Minlun. Lut ngai leu chun pha na. Chamnate lut ngai lo dan a kisim dok cheng kha. Bang hi ta ko sem. Dam to deu suk le ma bai ni le ni. Gamlai ve ma boinu, kinai deu lo chu. Tua KKP nungakte tawh KNP te volley kibet zaw zaw leh volleyball boys ah ginumna A tawh diktatna A kha kisa zo san na um leu chun phan a. Tua football kipêk hileh chamna B tawh hepina A ahi. Kai to de su. Ama volleyball beng ba. Tuni nêk thei zo um lo he bawinu. Zo pua'n a um kimu pua khu lo. Volleyball beng bawi. Damsawlun kha lut leh phan e, Damsawlun kha. Chamna group e kha. Team cross phal lo. Team cross phal lo, a kim lo leh kim lo dan dan a pêk diu mai. A lut ko tei tei te fine. 30. Tuma guk a kipiak guk ko lo. Ama ball beng nalai boy. Samcha kha, next a ball player tu kisa ngai la. Ngampu to. Sorry to. Gilinme to Diktanna B, next a ball player tu. Diktanna. Diktanna B. Next a volleyball a Diktatna B to. Diktatna A to. Umna B volleyball pasal a. Kisa zo san na um le chun pha na. Diktatna A to Ginumna B. Numei lam a KNP to KKP. Numeite kibeng u, KNP te a zawng zo ta. Ginumna te. A ente le tawm ngai ma ma, Sangboi le ha pan ma ma ding a. Ginumna te ball pêk di cheng kha. Mipite le en thanuam tam ma ma. Benjoy. Singlen. Siamcha. SK. Dong Benson. Kailunlam. Timinlal. Zangho.